Saudara Abdurrahman bin Wardihang, saya nikahkan engkau dengan Kasmira binti Arsad dengan Saudara Abdurrahman bin Wardihang, Saya nikahkan engkau dengan Kasmira binti Arsad dengan maharnya sebuah cincin emas dibayar tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Kasmira binti Arsad dengan mahar sebuah cincin emas tunai karena Allah. Sah. Amin, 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 amin. Amin. Barakallahu li wa baraka alaika wa jama'a bainana fi khair. Allahumma bi fadlika wa bi lutfika fana wa jala hasya akdan akdan mubarakan ma'suman. Walli bainana ulfatan wa qararan daiman, wa la taj'al firaran wa khusuman wa aqbil minnatad dunya wal akhirah. Allahumma alli bainahum wa qalata baina abina Adama wa ummina Hawa kama allata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kubra. Walli bainahum wa qalata bainal ma'i wasalji. Wa sallallahu walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi, Saudara Abdurrahman mendapatkan Kasmira sudah sah sebagai suami istri di. Mudah-mudahan ki langgeng bahagia ki nanti mendapat anak yang saleh-salehah, amin ya rabbal alamin. Aja mubaca sigata limu di. Ajama ni ya, matuatta. Ya, ya, oke. Cium, cium tangan. Pelan-pelan, pelan-pelan. Iya, oke, selesai. Sini, balik sini, sini. Iya, maki. Iya. Pelan-pelan. Iya, oke. Iya. Iya. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alebbirenna. Wawang engkae takkappo pole ri tana assalamakenna, tanae ri Lajua. Salama'ki temmariwi, mallabu sengereng, nariduppaiki teddung lellung pangadereng. Rifaleteki, ritaluttu pute innong-innong. Ikkemmai rijujungki paribotto ulu, naripate ripakka-pakka ulaweng. Tanra rennu makkirennu, rikawaleng ati, ri engka. Naritette genrang bali sumange passere padduppa. Hadirin hadirat, para tamu undangan yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selamat datang diucapkan kepada rombongan keluarga mempelai laki-laki dari Lajua atas nama keluarga besar Bapak Arsad bersama dengan Ibu Kanci. Kami menyambut kehadiran Bapak dan Ibu sekalian dengan penuh sukacita dan hati yang tulus. Kiranya penyambutan ini dapat memberikan kesan yang baik kepada Bapak dan Ibu sekalian. Bila mana terdapat kesalahan dan khilaf dalam penyambutan ini, mohon dimaafkan. Bapak-bapak dan ibu yang gaukeng nafatarakae alena, pada laoni mai simata bukka gau madecengnge, nasaba fappesabbi baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara selanjutnya, sehat di sekitar pernikahan dan ditutup dengan pembacaan doa yang insya Allah akan diantarkan langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم ربكم الذي خلقكم من نفس وأزواجنا قرة أعين. ربنا وهب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صدق الله العلي العظيم. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah tama maneng suruga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, melo maneng tama suruga. Tapi ada dua syaratnya, Bapak dan Ibu. Engka dua amalan ini, dia akan dijamin masuk surga. Yang pertama, Bapak dan Ibu sekalian, terkhusus untuk ibu-ibu, tennapodo naparatte mai. Ibu, oh Ibu, maraga tu idi. Tepat waktu mukku. Insya Allah. Narekko lima atau mappapotti lalenna siminggue, bekka lima to tella sempajanna. Kutomi kampong lagi, Bu, ni? Iya. Tapi insya Allah narekko kumai tana lokae sibawa tana lajua. Saya tanya ke dulu Abu Rahman. Abu Rahman, massempajang subuh mungkin onna subuh? Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Perlu pemirsa, Bapak, saudara kita, anaknya Abdul Rahman, makkeda macawe tu masigi ko ani. Iya, macawe masigi. Engka tu pappaseng ada tomatoang, makkeda ana, narekko mabbenni ko pertama ri bolana matuammu. Pura mua? Iya. De' matu marigaga na, madde'ki kene-kene, yang penting pura maki moto massempajang subuh. Setuju? Setuju? Aga mede pembalinna, Bu? Cai madde-kele botting parue. Iya tosi narekko iya melo itanai, maka de' magaga pembalinna. Iya. Magi, Bu? Nasaba onrong paling magello onrong mattabbu anak-anak wija, narekko melo. Bapak Jebelo, giliko. Paham? Bapak Jebelo. Apalagi na malam pertama. Ini perbulan yang mau berangkat. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, belum malam. Yang kedua, amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Ibu sekalian, biasa kalau saya diundang ceramah, Bu, aja mata taruh malu bola. Nasaba mega to misalnya pura makkaribiring mana anakna, de' gaga naewa sikola, sibuk tempat. Mega ada tu, mega anakna, misalnya pura pakkaribiring mancaji to manengngi. Manu mana rekko marengnga. Anakna de' naongkosoki. Iyana bahaya ladde Bapak dan Ibu sekalian. Jamaah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko tangnga-tangnga ya Abdurrahman, insyaallah de' mana metta nangka appota. Apa lepana kau gere? Apa le? Iya, narekko tangnga-tangnga di mana, insyaallah. Tania kira seganteng-gantengnya suamimu, engka tu tellu sifa'na, Nak. Jadi baja sangadinna ku sifa'i lakkemu iya tellu sifa', aja mo muherang ladde. Nomoro seddi sifa'na tu urane, Nak. Iyanaritu napoji makkarawa. Una engka melo nakarawa, pakkarawangeng bawang. Iya. Aga naro. Idi memang bisa botting lao, makkeda melo nakarawa. Tentu pa ana pattuju, Nak, makkeda iyana mukarawa. Pattuju lalo kuttu. Di, kuttuna di. Jangan masalah makkeda sila. Nasaba mega tu makkunrai, lakkainna melo karawai, sila lo kiri, sila lo kanan. Awe aja lalo, makkedai Nabitta, dalam satu, takko tersinggung lakkainna, narekko mate anakku Fatimah, pura de' usempajangi anakku Fatimah. Atutu ibu ni. Iya, aja lalo tapoji sampeang panyalana laki. Sifat kita lalo. Iya. Kita lalo na, aja lalo tenang fitangi. Yang ketiga, sifatna oranewe napoji siapa memang. Jadi baja sengaja engka melo nemo pemmuangi na. Iyaro makkunraie passuroang. Jadi iko kalloloe narekko cekoi suro aja sana lo mabbeda. Nasaba mangaku ibu. Iya, dora madi. Jadi baja sengaja tako passuroangi na benemu, tentu de namuherang, maka pura meni narampe ustaz. Sifa'na makkunrai yang kedua, masifa to sogi, magala mappakangka, bali bolana mi melo mappabotting, alena to sisibuk maccenne, melo masseo ju saraga. Manu aja ke tabe ketellu mana pake, masangka tabe kacica melo siselle. Makkedai bali bolana, awi padasani anu, magi memang padasa Abdul Rahman, liwa gayana benena. Magi memang narekko ipanrasai. Nalakkaina mato. Yang pertama pattering, yang kedua paggalli-galli. Betul apa tidak, Ibu? Itu bawana kuncina Abdul Rahman, narekko makkunrai magelli na, malemma to pabburana. Makkeda aga pabburana, Ustaz? Apu makkareso, mualangi di cella 10, nappa murenreng no cabbengnge mabbalanca, insya Allah paja magelli. Betul apa tidak? Betul. Sifanna makkunrai yang keempat, yaitu makkunrai majeppunna pannennakeng. Loki mita contohnya, Bu. Sebelah kiri lima makkunrai, sebelah kanan dua orane, 10 orane. Sikira-kira tega po marukka, kiri atau kanan? Makkunrai atau oranewe? Makkunrai e? Ala madeceng tapon. Pannennaka tu, jadi baja selalu manenna toi korane. Nasaba uppanna manenna toi korane, de gaga decenna. Kemudian pesan saya Dinda untuk Abdul Rahman, baja sengadina tako engka cai-caimu ku Kasmira, melo tolong anak aja lalo napassaleang bola. Iya. Kemudian pesan yang terakhir. Jamaah Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada satu rahasia. Narekko engka lakke matedde-tedde ati. Apa rahasianya, Bapak dan Ibu? Pappasenna anre gurutta ye. Pura uparatte to, wapagguruangi ku wijakku, alhamdulillah, iyaro lakkenna biasa. Pegolong esso, mancaji acara mabbarakka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wajib Qasim Sultani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Puang, barakkaki akkaliwengenna alena Kasmira. Nasibai lakkenna Abu Rahman. Pertama barakkakina akkaliwengenna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jagaengka sipojingenna iya dua. Pertama sipojingenna nyawana iya tubuh. De gaga passarang sayyidina calorike guru pa amin amin rabbal alamin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Barakatil Fatihah. Sekian dan terima kasih. Ibu-ibu yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta para tamu undangan yang sama-sama berbahagia. Demikianlah tadi kita mendengarkan bersama pembacaan ayat suci Al-Quran yang dilanjutkan dengan nasihat pernikahan yang disampaikan oleh Bapak Ustaz Amiruddin. Semoga apa yang disampaikan menjadi pelajaran bagi kita semua, khususnya bagi kedua pengantin baru. Hadirin hadirat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, acara selanjutnya yakni pemasangan cenderamata.